Chwng saimano Government of Tripura tei Government of India thanai couple of decades ni simi chwng sanwi tongmani o chini demand no aswk serious riya wngwi tongo, nazar andaz khai tongo. Aboni bagwi tini students rokni future bai thwngjagwi tongo hai se. Kwbangma borok fail wngwi tongo. Responsibility obo government ni je dakti dakti kha obo hai issues rokno resolve khainani. We want justice! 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 We want justice! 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 We want justice! YTF tei TISF tei TSF jotono chwng mililai je TSF ringmani indefinite strike abono support khainani bagwi chwng tini oro phaijak. Chwng saimano Government of Tripura tei Government of India thanai couple of decades ni simi chwng sanwi tongmani o chini demand no aswk serious riya wngwi tongo, nazar andaz khai tongo. Aboni bagwi tini students rokni future bai thwngjagwi tongo hai se. Kwbangma borok fail wngwi tongo. Responsibility obo government ni je dakti dakti kha obo hai issues rokno resolve khainani. Tini o je indefinite strike wngmani obo kunu particular organization ya. Ang sana muchungma khai, it is the conglomeration and collaborations of different organization. Chwng stand khaimani hwnkhe oro kunu jati ya, kunu dormo ya, kunu nini religion ya hai se. Chwng tini oro phaimani chini hani bagwi, dophani bagwi je script no twi chwng tini sanwi tongo, a script no chwngno rwnani wngkhu. Naidi ang tini kanwi tongmani o kamchwlwi, obo ani wish. Ang chumna muchungma bagwi ang chumui tongo. Ang tini kok sai tongmani, obo ani freedom of expression. Ang sawi tongmano hai se. Ang tini kanwi tongmani watch, obo ani wish. Tangwi chini kok no hwnkhe chwng sanani bagwi chini wish no sekjak. Script no swinani bagwi. And tabuk borok Bangla bai script swi tongo, sawi tongo. Bangla bai chini Kokborokni je real pronunciation eba uchcharon, abo khlai si manya. Je jagao Roman script bai chwng khlai mamani hai. Watwi, wng, khlaijakmani, hor, abo hai kwbangma words tongo tei vocabularies rok. Je words no naki oino basa bai, oino words bai, oino script bai abono express khai si maya. Chwng obono sano je Roman script no adopt khainani bagwi central government tei state government dakti dakti uansuk thai khlaio. Hai khe indefinite je strike tini start khaimani, obo taibo tung khlanai, hor chwng sanai, pore dino tamo wngnai, Government of India responsible wngnai, jodi kuno unrest wngkha hwnkhe state o, kuno jagao hor chwng kha hwnkhe abo Government of Tripura dayi wngnai, Government of India dayi wngnai. Ang abo bo sao, Bihar ni borok, Punjab ni borok, Rajasthan ni borok, Tamil Nadu ni borok, Andhra Pradesh ni borok, Telangana ni borok, Maharashtra ni borok, Himachal ni borok, joto borok rokno borok ni je wish, je borok adopt khaina muchungmani script swi mano. Kintu within India o tongwi, chini same country o tongwi, chini hwnkha right sekjagwi tongo. Chwng saimanya, chwngno impose khai tongo. Are chwng sama hai, chini wish wngna nangnai hai si. Je basa no chwng swinani bagwi script je chwng choose khainani muchungo, it should be according to our will. So government should not interfere hai si. Pradhan Mantri sai tongo, "Sabka saath, sabka vikas, sabka saath, sabka biswas, sabka saath, sabka vikas," bahai khe wng manai jodi Tiprasa rok borokni script je swina muchungma se swimaya hwnkhe. Sabka saath, sabka biswas bahai wng manai jodi chini Tiprasa rok nijini muchung twi se script no choose khai manya. Pradhan Mantri no ang obo sanani muchungo norokni media ni bisingtwi sabka saath sabka bikas hinma haino sabka saath sabka language bo sana nangnai, sabka saath sabka script bo sana nangnai hai se. Jodi bini a mantra no fulfill wngnani thangkha hwnkhe citizens of India rok bongni rights tongna nangnai language no choose khainani, script no choose khainani, history no preserve khainani, otherwise it stands meaningless hai se.